Governu presiza orsamentu millaun 2 hodi halo manutensaun ba ró navál ne'ebé daudaun ne'e atraka hela iha Portu Beihau. Vise Komisaun B Parlamentu Nasionál, Deputadu Luis Roberto hato'o asuntu ne'e hafoin halo apresiasaun no aprovasaun ba doka navál F-FDTL, kuarta-feira loron 19 fulan Marsu ne'e. Entretantu, governu sosa ró refere ho orsamentu millaun 14. Maibé depois de avaria no halo ona manutensaun, maibé seidauk 100%. Tanba ne'e Komisaun B Parlamentu Nasionál tun halo fiskalizasaun direta ba ró refere. Aleinde ne'e, ekipa tékniku husi navál mós husu ba governu atu halo kontratu ho governu Xina, tanba ró refere sosa husi nasaun Xina. Forsa Navál Hera nian, kona-ba ita-nia ró navál ne'e operasaun ne'e mak aat, atu halo manutensaun. Ne'ebé komesa Timor-Leste ne'e, ita sosa ró ne'e ho ninia montante 14 milhões ba ró ida-ne'e, maibé depois de aat tiha, manutensaun seidauk di'ak 100%, tanba ne'e mak Komisaun B bá to'o iha fatin hodi haree, atu nune'e bele halo manutensaun ba futuru mai. Ró ne'e momentu governu anteriór halo kontratu ho ita-nia ajénsia internasionál sira husi Indonézia mak atu mai halo manutensaun, hamutuk ho ita-nia tékniku FDTL sira, navál sira, maibé la konsege. Tanba ne'e maka ita-nia Forsa Navál sira mós sira husu ba iha deputadu sira, liuliu ba Komisaun B, atu bele, se bele governu, husu ba governu atu halo kontratu ho tékniku sira husi Xina. Tanba ró ne'e ita sosa iha Xina, entaun lian hotu-hotu ne'ebé mak iha ró laran ne'e hakerek ho Xina nia lian de'it. Entaun ita governu halo kontratu fila fali ema Indonézia, entaun ne'e kontráriu uitoan. Tanba ne'e maka ita-nia forsa sira husu para atu halo kontratu ho ema Xina para hodi halo manutensaun ba ró ne'e ba futuru mai. Maibé ita presiza orsamentu, tanba foin daudauk 2025 nian ne'e, ita la tau orsamentu ba atu halo manutensaun ba ró ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e ita tau fali planu 2026 nian para tau orsamentu para bele tau osan ba, hodi bele, hodi hadi'a ita-nia ró ne'e. Ró ne'e rasik durante tinan rua ona paradu iha Portu Beihau, tanba ne'e Komisaun B tun bá halo fiskalizasaun, hodi haree besik kondisaun ró refere. Nune'e iha tinan 2026, oinsá mak PN bele prevee osan ba halo manutensaun ró ne'e nian. Nune'e Forsa Navál sira bele halo fali operasaun no kontrola tasi Timor nian, hodi evita peska ilegál sira. Tanba tuir informasaun ne'ebé fó sai husi Forsa Navál katak, to'o agora peska ilegál kontinua halo peska iha tasi Timor nian ho kalan de'it, hanesan iha área Kosta Súl, Oekusi, inklui Illa Ataúro. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.